قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام السيوطي في كتابه الجامع الصغير. قال: إن الله, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, وضع, panèka maghâgghâr Allah, عن المسافر, dhâri orèng sè musafir. Maghâgghâr, yakni ta' osa, الصوم, dâ' ka apasa, ta' wajibaghi. وشطر الصلاة, bân saparona solat, yakni sè bângsa empa'. Dâremma solat sè bângsa empa' ollè èkosor. Can lambâ', orèng ka'dinto manabi pon ngala' kamora'an rukhsah neng è safar kalabân ngosor otabâ jama', ulama ka'dinto bâdâ duwâ' pendapat. Napa ghi' alako sonnat, napa bhunten? Sayyidina Abdullah bin Umar termasuk ta' ngala' alako sonnat polè. Anapa? Ya wis, jhâ' bâ'ân satèya la ngala' ra-mora ghi' nyarè sarowet. La ngala' sè mora, ngala' duwâ' raka'at, ghi' èjama', ghi' asonnat. Lè ghânjhârânna sonnat mon la biyasa ghi' ajhâlân. إن الله, saongghuna pasèra ajunan Allah Ta'ala, وكل بالرحم ملكا, panèka awekkel, amarènta. Pasèra Allah atau angososaghi. بالرحم, kalabân rahim, rahim rèng binè', ملكا, dâ' sèttong malaèkat. يقول, halè adhâbu pasèra malaèkat. أي رب، أي يا رب، أي nèka termasuk huruf nida sè bâllu' di antara huruf أي. Dhu Pangèran abdhina, نطفة, angatorraghi pasèra abdhina نطفة dâ' ka mani. Ka'dinto, ya Allah, bâdâ mani. Dhâddhi bâdâ fi'il fa'il sè èbuwâng, نطفة. Pan la marè ngallè dâ' ka sattasan, langkong lekkas carèta, ca' Madhurâ. Langkong lekkas carèta. أي يا رب علقة. أي يا رب، أي يا رب علقة, ngatorraghi abdhina علقة ka'dinto pon zamanna alaqah. Zaman alaqah. Yakni, ghânèka للتمثيل, ma' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan malè paham, bânnè Allah terro onèng, ya, bhunten. Allah Maha Onèng. علم الله يحيط كل شيء. علقة panèka dârâ sakeppal. علقة dâ' ka dârâ sakeppal. أي رب مضغة dâ' ka, ai, dân kaulâ alaporraghi dâ' ka dhâghing sakeppal. فإذا أراد الله, maka nalèkana kasokan Allah, أن يقضي, dâ' kodhu anettepaghi atawa amotosaghi Allah خلقها, dâ' ka acipta'aghi ka'dissa' mudghah, dhâddhi manossa, yakni. قال, adhâbu malak, أي رب, dhu Pangèran, شقي, panèka sè calaka', أم سعيد, otabâ panèka sè bhâjrâ. ذكر, panèka lakè', أو أنثى, otabâ sè binè'. فما الرزق, maka dhinèng ponapa panèka rejekkèna? Ponapa tolèsan rejekkèna? فما الأجل, maka dhinèng ponapa الأجل panèka ajal zaman bâdâ neng è dhunnya? فيكتب, maka ètolès, كذلك, فيكتب, maka ètolès ponapa ka'dissa' sè èatorraghi Allah, كذلك, akadhi sè èdhâbuwaghi Allah, yakni ajal sekian, lakè', binè', rejekkèna sekian, umpamana. في بطن أمه, dâlem tabu'un embu'un ka'dissa' ghi janin. Sebelum dâpa' dâ' ka alam. Tantoèpon ka'dinto dhâbuna lambâ' dhâri hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nèka neng omor 4 bulân kandungan. 40 arè pertama nèka alaqah, 40 arè sè nomer 2 ka'dinto mudghah, 40 arè sè nomer 3 ka'dinto nafkhur ruh وكتابة شقي أم سعيد، ذكر أو أنثى، الأجل، الرزق, bân lain samacem. Al-ajal wal rizq. Nèka pon penulisan, penetapan. Maka sebagian ulama itu menganjurkan bahwasanya mon adu'aaghina, kita du'aaghi bilâ bhâi. Mon adu'aaghina sè khusus di antarana kaangghuy teng-madâteng bânnya' nèka ghi sebelum 40 arèna. Ra'-para' 40 arèna. Neng bâkto ka'dinto شقي أم سعيد, أجله، رزقه, bân lain samacem. Manabi 7 bulân ca'èpon, wallahu a'lam. Asli ta' nemmo kita, tantoèpon jhâ' nèka Israiliyah bahwa lambâ' Nabi Adam ka'dinto secara khusus neng 7 bulân ka'dinto adu'aaghi, wallahu a'lam. Israiliyah. Ini tadâ' sanad sè sorè. Innallaha, saongghuna pasèra Allah Ta'ala, wahaba li ummati lailatal qadr. Wahaba panèka aberri' hibah, ari' berri'. Berri' napa? Aberri' istijabah. Pasèra Allah li ummati, kadhi ommat kaulâ sèngko' Lailatul Qadri, malem Lailatul Qadar. Dhâddhi wahaba nèka aberri' istijabah. Wa lam yu'ti, bân ta' aparèng sara Allah dâ' ka èngghi hibah, yakni hibatul ijabah, ari' parèng, man, bân ta' berri', bân ta' aparèng Allah dâ' ka hibah, man dâ' ka ommat kana sè bâdâ ghi man qablahum panèka sabellunna ommat.